Oke guys, ini dia tampilan kamar aku yang sebelum beberesin. Tara, oh my god, sangat-sangat paburisat. Dan itu mohon maaf banget, ada lemari yang kebuka dan aku tuh nggak ngeh sama sekali. Dan itu di atas lemari ada buku-buku peranti pelajaran geningan. Itu ya lemari rubuh udah lamun beli teka beli, jadi nyate jadi digitukin aja. Terus itu ada tempat tidur aku, paranti PW geningan ya guys. Dan setelah itu ada kursi, ada jendela. Itu kursi bisa dijadikan kasur kalau ada teman itu tidurnya di bawah karena biar lega gitu. Itu ada alat makeup aku, masya Allah, baruset banget. Ada sebagian barang-barang mama aku, jadi aku simpen di kamar aku ya. Jadi ya gitulah. Oke, segitu peta penampilan kamar aku yang paburisat itu yang sebelum diberesin. Dan oke, kita lanjut ke yang afternya. Yuk kita lanjut. Tara, ini dia afternya. Mohon maaf ya, ini afternya nggak biasa aja, nggak terlalu beres-beres amat. Itu ada apa, di atas lemari ada buku-buku pelajaran aku, dan itu ada aqua yang belum aku beresin, jadi mohon maaf banget. Dan itu ada kasur tempat aku tidur, tempat aku PW nya. Ada boneka sedikit dari pemberian, dari beli sendiri gitu. Tak keset dan kado, itu kesetan tenang kado ya guys. Nah terus itu ada kaca unteng warna biru. Terus itu ada kursi bisa dikasurkan warna biru. Ada jam juga. Tadi tuh pakai jamnya jadi diganti kok eta langsung ke jendela. Itu lemari aku yang tadinya rubuh aku selekin biar gak mendoyot terus. Terus itu ada tempat make up aku ya, lumayan lah agak rapi. Aku tutup pintunya, aku gantung-gantungin di belakang pintu. Ada anduk aya mukena, aya tiung dengan singgara rantung. Terus anu di sampingan tuh eta teh baju aku disairan supaya ada tempatnya, karena di lemari kan aku rubuh. Itu cuma lemari kecil aja, cuma mahi nanaon doang gitu ya guys. Oke, segitu video before after beres-beres kamar dari aku. Oke, dadah, assalamualaikum. Jangan lupa subscribe.